Үйдің де тіздің де шаруасын қатар алып жүрген арулар. Мен бизнес бастау жобасы арқылы қой шаруашылығы грантын ұтып алдым. 400 МРП. Ол 1 миллион 380 мың теңге алдым. 10 саусағынан өнер тамған нәзік жандар. Сабина ханым осылай біздің бағдарламамызға арнап, қымат көрермен сіздерге де арнап, маған арнап. Торт жасады. Өмір мен еңбек жолы тарихқа тұнып тұрған әжей. Астыма уазик машина берді балаларға. Петиместі әлі бар. Ол өз бес пылатынан өзі үйге әкетіп берді. Уляскиді. Жексенбі сағат 10:45-те Еуразия бірінші арнасы қаймақ жобасында табысқа кенелген әзиз аналар мен ару қыздар.